sudah Amin. Kita mulai acara mari berkuliah mari. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Songonondo hata ni Tuhan Jehova, ida maaw, apala aw sa diri uso-uso sogot di biru-biruku, jalaluluakku nasida. Songon pangaluluy ni parmahan di punguan na ganupari, uju di tonga-tonga ni biru-biru ni akka na mapari ibana. Suang songoni au, mangaluluy biru-biruku sogot. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suhatu dosan. Naso marmula naso marujung. Di parbaga hodo marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Lehononmu hasesaan ni dosa. Hati goran dohot hanguluan sa leleng-nileleng na dihami. Asima roham lehon may dihami. Say sungguli jala tugu-tugu rohanami marhite-hite toddim. Asa hululuy hami pangurupion siyakko. Moloro pangunjunat tuhami. Say pahot marohanami asa tunghami porsea dihatam dohot di bagabagam. Asa jupak hami hasonangan sa leleng-leleng na marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehuria mahita.
Tatangihon ma patik ni debata di minggu ta sadarion lima patik palimahon dohot lapatanna. Patik palimahon. Ikon pasanga pommu donatorasmu asa mertua ho. Jalaleleng mangolu titano nanilehon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatan ni odo. Ikot dihabiari rohatta do debata jala ikon holong rohatta di bana asa unang lea rohatta mida natorasta dohot dia kamida rajata rodiaka na tua-tua dang jadi poro otarimas nasida ikot patudo hita jala ikon holong rohatta tu nasida sioload do nasida jala si subuton do rohana ido sahatna atong rap mangido gugu mahita sian Tuhan debata ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon na hobartu patik mi amen marede mahita. Tato potima dosata tua dopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatudosan. Sito panasa na adong paruhum natikor. Namang humijolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan hula hami marhite-hite sian pangalasion nami di patikmu ima marhite-hite sian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang siap pakateon nami nasoture rodi pangolion nami dihisap-hisap ni rohanami nata masih tuturo kami hona uhum ala ni dosa nami i alai natar sol bagi do kami nuaing ala ni i asima roham di kami ale de bata nami pardenggan bahasa jala parasi roha doho ala anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami sai sesama dosa nami saluhutna
jala surma toddim toddi perbadia itu rohanami be asa tarbain hami mangoloi ho di bagasan hati goran dohot habadiaon gabe sahat hami tu hangoluan na suara suda na pinar bagabagam dia kana porsea dia anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan di dosa. Satokid do hutadi koko alai papungubungo kumaho marhite-hite aka asini roha godang. Tagad di parpier ni muruku hutabuniho bohiku satokin maradopon ho. Alai marhite-hite dengan bahasa salileng nilelenga asiakku ho ninna Jehovah sipalua ho. Hasa ngapo ma di debata na dikicang. Amin. Mare dehuria mahita. Kasih hamba puji Allah mana besar di paya suara aku ngabe sorangan buah inganan berohan nabi dan dibimang kohigi pakedohon gulu nabi gabe ula-ulabi. Epistel di minggu tasadarion ima natar surat di Markus 4 ayat 35 sahatu 40 sada laus tajahama di bagasan respon surya. Jadi laus dinasadari dungbot ari didok matu nasida beta marparau mahita tu baribaan. Dungi masa mahaba-haba nagugus itutu jadi disapakon ma akagalubangi tu bagasan parawi maradu dikohi parawi. Jadi hehe maibana hona hata ma alugo i di bahen dirok ma tutawi sipma so jadi so ma alugo i jala menak situtuma. Rak mahita di hata hutan situtu mahi masida jala sifat lohan ma halak dia doon guru di dok naro HP alogo rodi tawi ido sahatna martua do akan atu mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amin. Mare dehuria mahita. Sadanga
tahati dakon ma hapor siaut tai songon ani hati dakon ni dong atas hapor siaon di sadok portibion rak mahita madok au porsea di debata jaguba di do ama parkugo na supatudusan nat mo padang dotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debata jaguba na sasadai iman atin Tuhan si Maria naga begabia siaton di berbadia adorak sahabat di do hatta nakman na berni di pangkuman sirabus na terpajar na ibadah di laut di Marsilam na tuat tuan utur penghitam na menurut dia di patuduh na naik tu suku lau undur kesiapan debata jaguba anak ini perguru na supatudusan di sini anak menolak surat utama namuhumina namuhumina namate au persea iton di perbadia dalam sadar pria nabadia kuria kapan Kristen akan nabadia roh dihasasan dosa roh dihatai namun menurut dusuk daging namun mate roh dihamuruan nasul-nasulnya amin. Tabegi majodo titing di dasan mingkuta sadario. Shalom. Odolan itikting Minggu tanggal 27 Juni 2024. Naparjulu pakubasion. Goarni Minggu dohot topik Minggu. Goarni Minggu te sadarion Minggu paupaton dung Trinitatis. Topik Minggu jauh-jauh tu Jehovah dihagugutan nasidai. Berseru kepada Tuhan dalam kesesakan. Sada dua napatu pahon dohot naparadehon bunga altar di hari Minggu tanggal 30 Juni 2024 naneng ro napatu pahon dohot naparadehon bunga altar dohot napayason gereja dohot na mahaliang na ima sian wek kalisari sada tulu sidi angkata tahun 2023-2024 khobar tu jadwal sidi angkatan 2023-2024 pinabotohoma kegiatan nasida sonoma na perjolo retreat di hari Jumat tanggal 5 sahatu tanggal 6 Juli 2024 di Hotel Seruni na paduahon ujian tulisan Sabtu tanggal 10 Juli 2024 pukul 10 WIB. Napatuluhon ujian lisan Sabtu tanggal 20 Juli 2024 pukul 10 sada WIB. Napaopaton jir hari Sabtu tanggal 27 Juli 2024 pukul 10 WIB. Napalimaon inauguras Sabtu tanggal 27 Juli 2024 pukul 10 WIB. Maka tidakon hataha porsaun Minggu tanggal 20 Juli 2024 pukul 10 WIB. Alani pinabotoho matuhita tapajolo do perminggoni seharusnya 10.30 gabe pukul 10. Napaduahon dian koinonia kunjungan gereja. Khobartu program kerja paduan suara LPIKO HKBP Keramat Jati tahun 2024. Ima taringot kunjungan gereja borhak do paduan suara LPIKO tu gereja Protestan di Indonesia bagian barat GPIB Agape Ciracas Minggu tanggal 27 Juni 2024 ibadah permingguan pukul sia WIB. Ima nani uluhon ni ketua Dewan Koinonia situa Atambunan tatanyakon mamardalan do dengan
jala di pasu-pasu tuhat tama pangaibetion nasidai 2 seksi naposo bulung marperdomuan tu priorisasi di tahun 2024-26 pengurus seksi naposo bulung mangido tu sudiakan naposo bulung ni huriata asa parsidohot lao makubasi di HKBP Keramat Jati IMA bidang humas, bidang seni budaya, bidang penata layanan, bidang olahraga, bidang penelitian dan pengembangan atau Litbang NHKBP. Kontak personnya Bram Siregar HP 0812 9744 7001, David Tambunan HP 0821 1219 1545 23 seksi remaja. Dibuka do pendaftaran tu anak kota remaja na berminat lahu marsiadar musik di sosohoma tunatoras lahu madadasi anak kota i berpartisipasi di ulauni. Boima menghubungi pengurus remaja Imam Mikeli Boru Sinaga nomor HP Manang Oya 0813 1534 1700. Dibuka do pendaftaran tu anak kota remaja lau madohoti padus remaja Sangkakala dohot bidang olahraga futsal dohot basket di sosohom matunatoras nagiot rohana lahu madohoti padus dohot olahraga boima didaftarhon tu pengurus IMA Angela Borumanik 0812 9609 598324. Seksi Parupuan Hobartu program Seksi Parupuan HKBP Keramat Jati tahun 2024 patupahon kegiatan naparjulu PHD Parupuan hari Rabu tanggal 26 Juni masuk pukul 10 WIB. Beauty class hari Kamis tanggal 27 Juni 2024 masuk pukul 10 WIB. Tata rias rambut hari Kamis tanggal 4 Juli 2024 masuk pukul 10 WIB. Marhiteti tingoma songon undangan resmi tu sude inani huriata HKBP Keramat Jati asa parsidohot tu kegiatan ini. Napatuluhon Dewan Marturia dukungan untuk jubileum 175 tahun sending Manang Pekabaran Injil HKBP. Hobartu surat nomor pitu opat garis miring L17 garis miring onom garis miring 2024 sian kantor pusat mangido tu parhaladu HKBP Keramat Jati asa dohot mengurupi program sending HKBP pengiriman 12 misionaris HKBP ki Afrika tuk Pak Boy Madipasa tu BRI nomor rekening 524801 023942 533 atas nama Panitia Jubileum 125 tahun Sending. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan pasahaton di huriata do hadiah tu yang nakota na berprestasi manang akanamalo tu kelas onom sia 12 tu akanamar sekolah di swasta do di negeri hatau tuanna songonoma nilai rapot semester na parpuri Mei Juni 2024 di parade ma fotokopi rapot na hobartusi di papungu ma fotokopi rapot dot asli nabi asaboi dipalidasi seksi pendidikan di hari Minggu tanggal 10 tanggal 27 Juni 2024 pukul sia WIB 1.42 WIB. Ima di gereja dihubungi ma pengurus seksi pendidikan. Pengurus ma baik tolu penilaian na tumibo siat tolu kelasi ima kelas onom kelas sia kelas 12 sia sekolah swasta dot kelas onom kelas sia kelas 12 sian sekolah negeri na patut majalo beasiswa sian sosial ni huriata
adorang so di pabotohan penerimaan beasiswa i seksi pendidikan jolo berkoordinasi dosis tua wet nabe lao mamastihon pemenang siswa administrasi huria jala pasahaton di huria ma hadiah beasiswa di hari Minggu tanggal 7 Juli 2024 pukul 10.30 WIB. Kontak personnya Situa J Simajutak 0811994901 Abu Rusibarani 0812 811755048 Abu Rusiboya 0812 977 93 6889. Nama ragam Jubileum 125 tahun Seding HKBP di tanggal 20 sia satu tanggal 3 Juli Borhado Padita Resort Madohoti perayaan 125 tahun Jubileum Seding HKBP di Pematang Siantar Syalani pelaksana tugas pendeta resort di Pasaha Matua Mata Pendeta Oluan Sitohang STH MPC Syalani sudah akan rekod mengenai administrasi huria untuk sementara di Pasaha Matu pelaksana tugas Pendeta resort. Undangan Galadinder Preses HKBP Distrik Walu DKI Jakarta mangidohot tusude huria asa si pardohot lau manupahi Galadinder Serenade manang okumeni HKBP Distrik Walu DKI Jakarta jala harap situturo panitia mangidohot tuaka ruas naboi mangurupi Galadinderi ima sipatu paun nasida di hari tanggal Jumat tanggal 5 Juli 2024 pukul 10.30 WIB inganan sopo bolon sopo marpikir undangan Galadinderi argana 2 juta perundangan sahalak jalaboi ma ditransfer atas nama panitia tahun okumene inklusif HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Bank BRI nomor rekening 08 03 460 100 16 37 301 songonima saat ditikting di minggu tasadarion akan aso di nahau ditiktingon boy mata jaha di grup di waktabe songonima shalom horas. Mare dehuria mahita los tapapung ma peliata kantong sada a dohot sadabik. Sira
akan dengan masa di habian. Hapusan Tuhan, hapusan Tuhan, dan nama suhut asih di roh. Rasa dari kotia di parade, Tuhan de asim doi sude. Dameni debatana sumurung sian saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras peta salu nakamangina. Hatani debata turpuk jamita dari minggutta sadarion. Imasian natar surat di pasalmen biddu 107 mamukasian ayat 27 saat rodi ayat 32 songonom ma tidok hatana disi akana tuat marparau tu laut akana burniaga tuaka laut bolon tidak nasida ma akal jadi-jadian ni Jakoba dohot halongangan akan nabinahenna di bagasan long. Dungi makuling maibana. Jadi hehe ma haba-haba gabe lam tibo aka galubang nai. Toki manai nasida tu langit. Toki tuat nasida tuak kalung. Malala marohana sida di bahen hinamago. Moror duakana sida jala lalo-lalo songo parmabu. Jala tarbodut do sude habisuhon nasida. Dungi jauh-jauh mana sida tu Jakoba di hagogotan nasidai.
Jadi di paruar ibana nasida sian hasusahan nasidai. Di pasohok mahabahabay gabe demak. Soma dohot aka galubang nasidai. Jadi marlas ni roha manasida ala naungso akai dungi ditogihon ibana manasida tumuara lomo ni roha nasida. Iko pujion nasida majahoba ala ni asin ni rohana dohot halongangan akan nabi nahenai tujolma manusia. Jala pati bolon nasida ibana di bagasan luhutan ni bangsoi, jala pujion nasida ibana di luhutan ni akka situa. Lima sahatna. Hurian itu hata hamnak kamanami nanami na hinahulungat di bagasan kuar ni Tuhata Yesus Kristus. Roja siat turpukta nabi naritahon di buku pasal menbidu 100 pituon nang tabiginakin imana manungguli hita muse jalan apa yang ngotok kita dinata dalani dupe partikian di ngulu siganupari jala di perdalanan di ngulu ta siganupari nama cetakas tutuna sotaboto ragam niakka namasa do ragam niakka natadupi di bagasa perngulota hido asa tahalo mohodo tutu naing toktong di bagasan las niroha di bagasan hahipason nguluta nangadong naparohon akka namabahin hasusan namabahin hamolon lumubi na patubuhon arsa ni roha di bagasan ngulutay alay tutudang boy tardok kita asa unang ro akka nasa tahalomohon di bagasan ngulutta naikon ro jala naikon adupata alaido bagian ni parngulota di tonga-tonga ni Portibio songon na tajahan nakid di trupuk epistel tay na binaritahon ni si Markus namar parawa kasisian na dohot natorop nangaka dohot Tuhata Yesus sian naso pamotuan nasida naikon masa songoni jala nanya dupan nasidai to tuha ujungan na ikut tuha matiad haledang boy so ikon adong adupan nasida ragam niaka nasongoni jala sian dua bagian ni parngulota naro tungulut taon manang natadupi di parngulut tau tutu pabua na porsia hita di tuhatay dang dohonot tatuto wala ditiki mangadupi hasu sama hita ro pangido pangurupion tutuhatay molo di partikian namarlas di roha dohot namar hasonangan dakpola rekot tutudada songoni hita patuduhon haporsiaon baradupon Tuhatay sadok aha penamasa nanyadupan ni ngulu ni hita akan aporsia tututoktong do mangasahon Tuhatay hita mengandalkan Tuhan di dalam kehidupan setiap saat untuk berhadapan dengan apapun yang terjadi baik sukacita maupun di luar sukacita. Alay memak saya dong do namadok mulu holam mga sahot Tuhanido di ngoduon si pata mauldo dinna
Molo pinangido nama cerikot di nguluan. So pitor dilean, so pitor dialusi na pinangidoi. Jalarang binoto sa di hari dialusi manang lianon na akan na pinangidoi. Datu makumazo ni luduan na asing dalan. Ang giyak boy niyan laptaba na mabahelas ni roha di nguluan ninna. Sian keadaan ni Pangulo ni adong do sada barita ni sada halak na saya merasa kurangan di bagasa Pangulo na hatapi niyan na sikop adong bahenon na di Pangulo na. Jadi di sada partikian lama sahalak madapoton datu. Kabuto datu ate. Didok ma tu datui. Neng marpangido duau tuhamu. Aladong nahu hari kotor dope di nguluon ninna. Yau halak Kristen duau na porsia duau. Alay nga sa hupangido tutuhani. Padang mardari lean. Baru bainok kudalan. Asamura dapotan na huhari koto tarlumubi. Asa dapotak kepengau ninna. Jadi amat tanah Roma dapot terdatu kebetulan. Ngatakas ditada di botol latar belakang na. Abu asa polaro madapot tonau biok kape ladinggan nguluna. Kudang luar tanah. Ape saya hurangan. Rodope madapot tonau. Inda datuan. Waktu omara dan dihirim ni amat tahun. Asalap tumibung nguluna. Si anak kajol manasing. Inna rohani datuomma. Jadi di dok datuomma tuibana. Anggo pangiduam mi namura doi. Inna. Jala marusaha maho lahu mabuka toko. Napatanna bertiga-tiga mahorwau. Jadi dia lusi ma ngani dok didatui. Anggo mabuka toko do urang do modalku sedia mabainok wadak sayan non dinna alaya hama didok datui tuibana ala urang do modalmu linggisom mabuan dinna tua matai adong linggisna jaladung dijalo linggisi didok ma tu amat tadatui eling gisod dua nong gadisokku sedia ma arganion ninna dang naing gadisommu benda kuliat tu hoi alenek pakyom mudoi dinda datui lao mahwan non jam tulu borngin buka ma toko na belga na di pasari disimaho hudul pai maro panuhor tutokoi inna. Alayat dorak soro panuhor ngadu wanon napuna sa tokoi ration nama ho lahu mabuat tu kantor polisi inna. Bingung ma nyon naming hidup pangrupiot dua tuan. Di BG di dok tuibana pitor lau tuibana marikati tutu. Alaya hama diduk datui muse ba dihatadai basa tabi buria pusma songko jolma ngamamo raho udah ngartam saitok kurang ako inna ima padohan ni datui tuibana. Jadi sianna taida siap baritau ni mataringot tu pangalaho nama dok na solo do tu hatai mangalusi pangiduan na.
gabe dilului dalam nasi. Holat tuhatai do tutunau boto buasa dang maralus pangiduan na. Hati behado na di boto jala di berek tuhatai parngulun na. Naso di hasabap pun naung adungi. Alay sa ito kurangan kabidang diului pangiduan na. Jala memang dang nasolo tuhatai para dihut tutu. Rekot di ngolu ni colma radido tuhatai patupahon dohok mangalia. Gariada di dok tuhatai do. Jalom muna do saluhut napi nangido muna. Molo porsia hamu minna. Jala maragam do di patuduhon tuhatai dalan laho paradihon dohok patupahon narikot. Yaka na say makarikoto pangurupion siat tuhatai. Kariada di bagasan hasusa di bagasa parutilon ngolu ni colma di patuduhot tuhatai do kuasona guguna. Songon naung takas di patuduhon ibana di namar parau ibana rap dohot akasisianna nang akana torop. Naung mabiar akka sisianido natoropi mangadupi namasay. Halay holas sakababado di dokto hatta Jesus patuduhon huasona disi. Holo sitok patuduhon holong ni rohana maradupot tuhatay ala di halo mohon naolo marholong ni roha tutuhani na pasti ko patuduhonon na. Hahape na di hari koton ya kanaro mangido pangurupio tuibana. Jadi dang patuduho pangalaho nomor 2 holong maraduput tuhatai. Aladang dilehot tuhani na pinangido gabe di haholongi ma gugu na di portibion mangalehon pangurupio. Tung manang nasa di hari pengulu niya ka na porsia bangadupi las ni roha manang arsa ni roha. Anggo tuhatai radi situtudo ibana lahu mangurupi. Lumobi uju mangadupi hasusan, mangadupi parukidon. Sian nasobui ngulu ni colma murah-murah paduahod dirina sian ragam niak kahasusadot hamawolon nang hagugutan na niyadupan na. Alay so na binaritahon ni turpuk taon. Dangadong dalan nabuy paluahon siyan hagugutan ni iya so ikon marhite pangurupion na siyat tuhatay. Hidwa sa didok di topik di mingguta sa darion. Jauh-jauh tu Jehovah di hagugutan na siday. Ala di boto jala di bereng debatado nasa ragam na diadupan ni colma di pardalanan ni nguluna di tonga-tonga ni portibion. Molo ikon mangasahot tuhatay malua sian nasa ragam niaka parmaraan. Jala molo nga malua sian akahamolon siap parmara sian haguguta dohot akasian naso pinangido ni roha. Imamarhite pabahenan ni tuhatay las omma muse dalan nadi hamaulatehon tude bata ala pangurupion nama cai balga sogon nabi naritahon ni turpuk tau. Naso dihirim jelma na mangadupi si taunon nama cai duk-duk. Jalan ikut tuhamatian ujung ni parngoduan na. Halai ala ni balga ni kolong ni roha ni debata. Imamarhite huaso dohot hagugun nai. Jalan naro tuadupan na mangido pangurupion. Ala dihapur siai. Jala toktong do di patuduhon holong ni rohana
maradopon debata. Hido asa tu debata nasida ro mangido pangurupion. So onda binaritahon ni turpuk tau. Di ayat 28 didok. Dungi jauh-jauh ma nasida tu Jehovah di hagogotan nasidai. Jadi di paruar ibana nasida sian hasosanai. Dipakilah do songodia pabahenan ni debata. Alam memang takas do diboto nasobui nasida paluaho dirina sian hamaolon sian hagugutan nani adupan nasidai iya so ikon marhite pangurupion ni debata. Tangarong nabui dalan na naik si pangasahonon na di bagasan nguluna ditiki mangadupi parmaran dohot haka hamaolon naro di bagasan ngulunay halay siyan naso panagamon dot siyan naso pamotuan na siyan naso di halomohon nasida dui niyan rekomasa songoni. Kadang-kadang colma nama kalumohon asaro akka haguguton do akka parukidon di bagasan parngulon na alai naik korro naik kon adopan jala omma namasa di tonga-tonga ni parnguluon ni colma na binaritahon ni turpuk tau naik korro galubang dagogo dohot haba-haba alai marhite hapor siaon marhite kos di roha dohot holong ni roha baradopod debata idodalan patuduho pakirimon hasa diurupi debata nasida jala di patuduho debata do huasona diurupi do malua nasida sian hagugutani hala diboto takas pabahinan ni debatado na paluakon nasida sian hagugutani gabelaus diboto do maka mauleatehon pabahinan ni debata jala dipuji-puji nasida do debata lapatan nadingot do narok pabahenan ni debata jala nabi nahenay akan naringgan na tau pasonakon rohani colma takas do dingot nasida jala di hamalatehon asai do nang dibagasa pardalanan ni mulut tatutu tahirim do nang pangaramotion ni debata di bagasan pardalanan ni nguluta na maragam akan namasa na maragam akan naparohon hasusad di ngulutaon nasipatan na gabelaus targugot kita ala niyakka hamaolon na taadopi jalasian naso tahalo mohoni sian naso tapikiri adong do ragam niyak ka na masa na naik siya dupatta di tunga-tunga ni Portibio. Hido asa di patudus nguluta songon na marsulu di tunga ni lauti. Alay alapos ni rohata di pangaramotion dohot di pangrupion ni debata boy do hita balua sian nasa hagugutani. Ido nani edehon ni hata ni ede nang gumalucang akalau nang gumalucang akalau rope nang halisuksuni lau makaropos suluki alai tuhatai parhata saut madokatana neko saut doi jala malua sian namangadopi ragam nyak kahasusan di pardalanan ni nguluna. Asa tayo matok tong. Dang si halu pahonot tatutu.
Molo pe mangadupi ragam nyak kana masa hita. Mangadupi ragam nyak naso tahalo mohon. Di bagasa parngulutai alai kon toktong do marhite sian pangrupion ni debata natahirin. Jalan toktong do patudu honotta pabua na porsia hita di tuhatai naiko pujiota naikon pujiota do tuhatai alani asi ni rohana dohot saluhut aka pabahenanna mangurupi hita di pardalanan ni nguluta tuaka partikian nanengro. Alani toktong mahita di dongani. Jala toktong mahita di pargugui tuhatai di ragam nyakana taulahon do akan natadopi di nguluta siganupari. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah manami marhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate do puji-pujian mahu sobaho rohanami tua dupamu. Disaluh akadenggan di basamna saya toktong di patuluhoko di ngulu nami. Sianaka partikian nasal pusaha tu partikian wai. Dinaboy hami marhahi pason marpungu di bagas coromon. Laho mamuji do pasangapon kuarmu nabadiai. Lumubi di parsauran nami do hoto marhite hatami ale Tuhan. Natoktong manungguli ngulu nami akan na porsia. Dina mangadupi ragam niak na masa. Jalasian naso pamutuan nami. Do sian naso di halo mohon rohanami. Molo peikon masa ragam niaka nama bahen tergugut tami ale Tuhan. Alai pos do rohanami. Naikon mangasahokodo hami asaboy hami marhasonangan malua sian nasa ragam niak kahagugutan na masa di parnguluan nami. Mauliati mali Tuhan ang giap maboy tok patuluhonon nami pos di rohanami marhite siya panguloyon nami jala mangihutoko hami asa daw aka naso di halo mohon rohanami sian ngulu namyon. Ale Tuhan di bata Jehovah manami nang di partikian nanengro. Diragam niaka ulaon. Diragam niaka nahu patuduho kami di ngulu nami. Toktong do mga sahoko hami ale Tuhan nasaho na boy patuduhon ragam niaka na dinggan marhite gogo do pangaramotiyom mo di hami. Lumobi di akaulaw siganu pari ale Tuhan. Toktong ma dongani urupi hami saluhukna. Maulihati ma ale Tuhan nang dibagasan partikianon. Sudena aka pakobasyon nami. Di tonga-tonga ni Huriam. Nanay si patupaw ni Huriam itu aka partikian nanengro. O mana patuluso ng giap boy dinggan mardalan hahape na sinakapan nami na sinakapan ni Huriam jalalam tarida huwasom dito nga tonga ni Huriam marhiti akka na dinggan na makorkon las ni roha tingulo nami sa luhuna. Ale Tuhan di bata Jehovah manami nang diparsauran nami di bagas jorom sa deryon. Buah kami do nangakadungan nami ruas ni Huriam. Kamanami na nami nasuboy ro madapoton o marhite bagas coromi. Alaniak ka parsahiton manang alaniak ka ulaw piali Tuhan. Homa na say toktong madungani mangurupi na sida lumobe na di bagasan parsahito ni dope. Asaboy makilala di huwaso do aka pabahenammu nang takas di patuluhoko di aka partikian na usalpo songoni nang di aka na mangadupi hasusan do aka parsahito niya le Tuhan boy di hilala na sida tinggan di basam do aka pabahenammu gabe makorkon las ni roha di ngulu na sida do aka ari-ari na neng rojala parsidohot na sida
mamuji nang pasanga poko di tonga-tonga ni bagas joromi. Hasi maruhamali Tuhan nang di bagasan sadarion. Uhamali ato kami dua kadinggan di basam na sa toktong mga ramoti mangalion hahi pasod di sudi na ruas ni huriam dumobi di amanami RB Sirait diari sadarion nang makilala di pasu-pasum doho pangaramotiom mo guk umurna 70 taon. Natapi daw ali Tuhan amanamion di inganan na tinupot na sida homa na sa itoktong madungani mangalihon hahi pason dumobi nang di inanami imanyonya RB Sirait margugoy ba na ali Tuhan tuak katiki na nengro marahay pason asaboy pajupang muse do aka keluarga nang kami di tunga-tunga ni huriam di partikian na nilehommu Tuhami. Hasi marohamale Tuhan saluhut na upasahat kami matuho ngulu nami nang dinamulak pehamian non sian bagas joromon tuganuk bagas nami be say toktong ma jaga ramoti lekon hasunangat do las niro hadi kami saduhna. Tangi hom matangi yang nami ali Tuhan nahu pasahat kami tuho bangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tapuji matuhata maredehita edeta sian nomor 504. Tuhan Yesus hidup manapun ia diganuk dalam Tuhan tangan potong
jongjong mahita salut na kamangan dinatay de hukuse ayat 2. Gomos tiop tangaki sotu nasila plakaki dinasa pasayoke ibana porus di togo-togo Jesus tangan dasar madiapa toko masih seana taima boy tusur lola Pasaha ma piliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na denggan, dohot nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat hami masian na nilehom mitu hami, pilian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasia kami pilianon, pati bulkon harajaw mo di tonga-tonga ni Kuriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami gudang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir kami madok moliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilehon mi todero di pamataku usadomot gogoki rade saluhut hartaku upasahan itu Manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajawmu, say South malomaniroham di Banua Tungaon, songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siapari, sisa madosa nami songop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur kon ma damena tutodim. Yamu akama nami na nami, hami siyan parhalado na makubasi di parminggota rianon,
pasahat kami. Selamat hari Minggu madihita saluhukna. Shalom. Terpujilah